Mesdames et messieurs, bonsoir et bienvenue à ce flash d'information de ce 26 avril 2022. Les ressortissants de la province du BAM, à travers le mouvement dénommé BAM Fagré, ont indiqué ce matin que la province du BAM est secouée par les attaques terroristes. Selon donc ces ressortissants, sur neuf communes, cinq communes ont déjà reçu la visite des terroristes. Lors de la conférence de presse tenue ce matin, les ressortissants du BAM ont demandé aux nouvelles autorités de sauver leur province. Selon nos confrères du journal en ligne AIB, un convoi de ravitaillement de l'armée qui partait à Titao hier a été victime d'une explosion de mine. Le bilan fait état d'un conducteur de tricycle tué et des blessés. L'AIB précise que malgré l'attaque, le convoi, composé d'une soixantaine de véhicules, d'une cinquantaine de tricycles et de plusieurs motos, a pu rentrer à Titao grâce à l'escorte de l'armée. Nous apprenons qu'un incendie s'est déclaré ce matin aux environs de 10h30 aux urgences traumatologiques de l'hôpital Yalgado Ouedraogo. Le feu a été maîtrisé grâce aux sapeurs-pompiers. Fort heureusement, il y a eu plus de peur que de mal. La direction générale de l'hôpital a fait une réunion de crise pour mettre en place un mécanisme de gestion des patients. Les équipes techniques et le service d'hygiène du CHU Yalgado sont à pied d'œuvre pour permettre la reprise des activités chirurgicales des urgences traumatologiques dès ce soir. La police municipale de Bobo Dioulasso a saisi des bouteilles de gaz butane entreposées dans une cour d'habitation. Au total, 80 bouteilles de gaz butane à majorité chargées ont été saisies au quartier Akarville. La police municipale a ainsi procédé à l'enlèvement des bouteilles de gaz butane. Le ministre des Sports et de la Jeunesse, Abdoul Drabo, a rendu une visite ce matin au Conseil national du patronat burkinabé pour une prise de contact. Lors de cette visite, à la question de savoir les raisons de la suspension du processus de recrutement du nouvel entraîneur des étalons, le ministre des Sports et de la Jeunesse a répondu que le ministère des Sports n'a fait que prendre ses responsabilités. Il a précisé que la priorité du Burkina Faso, c'est d'avoir un climat sain et d'entente au sein des joueurs, de l'équipe dirigeante et au ministère. Le ministre des Sports a mentionné qu'une fois que ces conditions seront réunies, ils poursuivront la suite. C'est tout pour ce flash d'information. Merci à vous qui nous avez suivis de bout en bout. Le flash informé, présentation Soumaïla Rabo. D na n pʋsi la zabre la d pʋʋsi barka la d kẽ kiba koɛɛsã pʋga wʋm ning yãmb tɩ province du Bam, région du Centre Nord nin-buiid wum b sɛga kiba kɩ tɩ ba rũndã yibeoogã woto n kose tẽngã taoor dãmba tɩ b wẽneg n ges bãmb province woto ne tɩ zu-loeesã yaa wʋsgo yõ-koglga wɛɛngẽ. B wilgame tɩ province commune dãmbã yaa bãmba b wɛ a nuwã fãa yaa tãnsoab n wẽns n kẽ a naasã bala a na yaa yol-yole la b sãn pa gese ka la ka a na n yɩ toog n kõ bãmb woto ne yaa rẽnda tɩ bãmb pĩnd n kɛɛgdẽ tẽngã taoor dãmba tɩ b gese tao-tao la tʋʋlem n maneg province du Bam yel wotone b wa ne sul-yʋʋr sẽn boom tɩ Bam fãagre. D na n kẽng n tɩ wilga yãmba tɩ Ayibe kiba kɩtba roog rãmba maana kibar n wilgi tɩ sodaasã ra yãgda mombils wʋsgo montɛ noor tãabo ne montɛ tãaba tɩ b yɩ wa yigi wotone ne teedo n kẽed tɩ la mikame tɩ sora zugu bõn-pʋsdum na n pusi yɩ zaamẽ wotone faoore ned a yembr sẽn da wẽnde montɛ noor tãabã n maan kaalem neb me n paam sãn paoob wotone. Ayibe kẽnga taoor n tɩ wilgi. Tɩ yella yɩ toogo la nebã kell n sãaga ne rɩɩbã wotone n kẽ Titao tẽngã pʋga moan-bilsã taa bãmb 90 monte wã n yaa bãmb noor tãabã bãmb taa bãmb 50 n dogl wotone ne monte taaba n yi we yigi n kẽ Titao soolem wã ne l'armée wã sõngre. Hôpital yalgd Ouédraogo yibeoogã wakat piigã wã n zems minit 60 wotone bugum koke urgence traumatologique rat n yetɩ sor zug fõoba rãmba n tɩpd zĩig ninga wã la pãa-pii rãmb na yɩ tao-tao la tʋʋlem n ta zĩigẽ wã n kiis bugmã wotone t'a yɩ sababo tɩ yella a kolg weoogo la hôpital yalgd Ouédraogo taoor dãmbã b maana yẽ taaba na yɩl n gese b na n maana bãad dãmba wãna b ra yiisb la nananda na yɩl n gese b na n maan to-to tɩ tɩbsga lebg n dɩk no-kẽnd sõngo wotone yaa rẽnda tɩ service rãmb n lagm n be hôpital yalgd Ouédraogo yẽ taaba n dat tɩ rũnnã zaabrã bala bɩ tʋʋmdã lebg n dɩk no-kẽnd sõng wotone tɩ yɩɩda opération rãmbã sẽn maand roog ninga wa pʋga. D na n kẽnga bobo dioulasso n tɩ wilg yãmb mosã tɩ police municipal la n be beene wã maana vɛɛsgo la wa n mikame tɩ zakã yembr pʋga la gaz butels be beene tɩ kẽerba yaa gaz n be beene tɩ yaool n pa segd wotone zak pʋga pa segd n bĩnge gaza ne gaz butels wotone tɩ bala yaa tõe n waa ne sabab wẽnse wilgame tɩ bãmb n paam n deese a taa gaz butelle bãmb 90 wotone la rẽ logr poore yaa Akarville saka pʋga la bãmb wʋk gaz butel s wotone b lagm keooga nebã tɩ b gũusi tɩ woto buudã tõe n waa ne sabab wẽnse. Ministre ning n geta kom-bibiisã yelle la yĩ wɩsgrã yelle Abu Abu Drabo b kẽnga patronat wã rat n yetɩ neb nins n tar b tʋʋm ne bɛd-bɛda sul kẽengã n tɩ sõs neb wotone tɩ bale tʋmd n taar n segd n gĩnd b soka yaa beene la kiba kɩt ba na n kell n tũudgi n sok ministra wotone n tũudi ne bũmb ninga sababo tɩ bãmb gɩdge n yetɩ entraîneur paal ninga sẽn na wa ges étalon wã yella pa tɩ n yãg n wa nananda tɩ bale no-koɛɛmã n be Fédération burkinabé de football wã kiba kɩt ban sok ministre woto wã Abu Drabo na n lekame tɩ bãmb tʋʋma b tʋʋmde tɩ bale yell n be sʋka yella sãn pa roke nebã wãn bala pa tẽ n zĩndi n yet tɩ b yãka entraîneur tɩ b na n ges Burkina Faso bal tõodba ye la bãmb me rɩka so ning n na n kɩt tɩ laafɩ lebg wã Fédération burkinabé de football wã joueur dãmbã sʋka la ministère ning n geta yĩ wɩsgrã yell wã me rẽ fãa sãn maneg fãa bãmb na n lebg n dɩka tʋʋmdã no-kẽndre tẽegre a Hubert Velud b n yãk n yet bãmb na n lebg bal karen-saamba Burkina Faso ka n ges étalon wã yella yaa beoogo la b ra segd n wala mosã wã rẽndame tɩ b yalse nan-nanda barak pʋʋs n be ne fãa wẽna kõd wakat tɩ d leb n paam taaba Savane TV kiba koeesẽ wã. Au cœur de la savane africaine, un média est né.